Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Lhatun April nisim 10, Thursday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Churachandpur Meitei United Committee, CMUC tia kiminvo Meitei CSO hon ahung lhung ding April nisim 13, Sunday nikho tengle Ningthoukhong muna meeting anei dingu ahi. Chuche CMUC noiya kikhaikhom ho Meitei CSO ho chu Meitei Society Churachandpur, MYO, Churachandpur Meitei Ethnic Clash Victim Committee, Ima Reima Rel ho le Nupi Samaj ho loi ahiuve. Meeting agenda dinga agon ho chu ahile, Churachandpur Meitei IDPs ho, galjam ho kivahna ding chungchang thu ho le, Phougakchao Ikhai muna Meitei galjam ho, CCpur a a-in cheh uva akinungle thei masang seuva, phat chomkhat a dinga achennau mun ding ho, government in agonpeh na dinguva, ngehna bol ding agotnau chungchang thu ho aseikhom dingu chule, gal le tol chungchang thu ho a, amopo ding, CSO adang kisem theilou ding ti thu ho aseikhom dingu ahi. Kanggui District, Kotlen khosunga um, Company Operating Base, COB, Kotlen muna, Assam Rifles ho le Kuki CSO ho, chule kho haosa hon, security meeting ana nei uve. Kotlen kho muna chelha chuche meeting chu, Noney Battalion a Commandant in ana lamkai ahi. Kuki Students Organization lamkai ho, Kuki Inpi lamkai ho, KKL le haosa ho agoma mi 16 hon pan ana lah u ahi. Meeting a agenda ipi aseikhom u ham kicheh tah in ahin sodoh ahi lai uvin, ahinlah gamkai sunga channa le mona umna ding chungchang thu ho aseikhom u hiding in akisei e. Muslim ho pangal ho deilou lamtah a Central Government in dan thah ahin pohdoh u Waqf Amendment Act 2025 chu pangal MLA Sheikh Nurul Hassan in Supreme Court a challenge abol tai. Pangal hon, Muslim hon, chuche dan thah ana kipohdoh jeh chun, muntina kiphinna nasatah ana bol uve. Thoubal District Nongpok Sekmai Police Station huop sunga um, Chandrakhong Molbul lah hoa bunker kisem ho chu Security Force hon janhi Wednesday nikho chun ana suhsetpeh uve. Chule achesa April nisim 8 nikho chun Manipur Police hon KCP PWGI active cadre khat Imphal West District Sekmai Police Station huop sung Loitang Khullen khomi khat chu ana mandoh uvin, chuche Meitei terrorist pan aseidoh toh lhon chun Manipur Police hon Imphal West District Mayang Imphal Maibam Konjil khosunga um K Bijoy Singh kitipa insunga kon chun 9 mm pistol khat toh magazine khat, chule meichang chang li aga mandoh uve. Chule Manipur Police hon janhi Wednesday nikho chun Imphal West District huop sung Mayang Langjing a konin Meitei terrorist KCP PWG a active cadre khat, midang khat jong ana mandoh kit uve. Chule chuche Mayang Langjing khosung vel a kon chun Security Force hon galmanchah phabep jong ana mandoh uve. Chumuna galmanchah amatdoh ho chu SLR khat, SLR meichang chang li, double barrel asesa khat, air gun khat, flare gun khat, single barrel ni, modify kibol rifle khat, pistol ni toh galmanchah adang phabep ana mandoh uve. Chule Security Force hon Toupa Ching Moirangkhom Hill Range vel a konin galmanchah tamtah ana mandoh uve. Chumuna galmanchah amatdoh ho chu SMG carbine ni, 303 rifle khat, single barrel khat, double barrel ni, modify kibol sniper rifle khat, modify kibol 9 mm pistol khat le meichang tamtah ana mandoh uve. Chule Imphal East District Porompat Police Station huop sung Guru Aribam Leikai a cheng, tuletua RIMS Hospital a Director Doctor G Sunil Kumar Sharma inmai a chun Meitei terrorist hon hand grenade khat aga koi uve. Meitei terrorist hon hitia hi miho gihna a grenade ho aga koipeh jiu ahi. Myanmar junta sepai hon chunglang Shan State sunga um Saijang khosung bomb a abulu nauva chun bomb chu insung khat a ana pohkeh in, insunga um inko mi gup in thina ana tolo uvin, chule midang khat hatah in ana kitongkha e. Chumun vel a chun kikaptona imacha umlou jeng vang chun Myanmar junta sepai hon khosung chu fighter jet 10 mangcha a bomb a ana bulu hidan in khomi hon aphongdoh uve. Hiche Saijang khosung hi Chin State, Tedim Township huop sunga um ahi. Chule Myanmar junta sepai hon Chin State sunga um Mindat Township sung jong ana bulu uvin, Mindat Township sung abulu nauva chun milham mi gup in thina ana to uvin. Thina to ho lah a chun chapang lha 8 vel bep khat toh pasal chapang kum 7 vel bep khat jong ana pang lhonin. Chule athina toh ho lah a chun pastor khat toh tehse mi ni ahiuve. Myanmar junta sepai hon Assemblies of God AG houin khat jong bomb in ana sepse uvin. Chule khosunga um in tamtah jong ana sepse uve. Chin Brotherhood kiti Chin nam sepai hon Falam khopi sung atoupha nung uva, phuba lahna a Myanmar junta sepai hon Chin State sunga milham ho chenna khosung ho chu fighter jet ho mangcha a bomb a ana bulu u ahi. Myanmar junta sepai ho chalon ho jouse chu human rights toh kikalsoh hel ahitai. Chin State Mindat Township huop sunga um Pui khosung kibulu chu tu jingkah chu ahin, junta sepai hon bomb hattah 500 LBS bomb ni a khosung chu ana bulu u ahi. Bomb pohkehna chun mi ko jong ana kitongkha uvin, chule bomb in aseset chu agoma in 10 ahi. Chin nam sepai Chin Brotherhood ho hin Falam khopi pan a khopi adang phabep jong ana toupha u ahitai. Chule Wednesday nikho chun Myanmar junta sepai hon Sagaing Region Wuntho Township huop sunga um Namkham khosung chu bomb in ana bulu uvin, milham mi 20 val in thina ana toh uvin chule milham mi 50 vel ana kitongkha uve. Chule tunaicha a Myanmar gamsunga ling earthquake in milham ho chenna in asuhset chu agoma in 48,834 toh Buddhist ho houin pagoda 5275 ana suse e. Buddhist thempu ho umna mun ho 3094 ana suse in chule school 2045 ana suse in, hospital 167 asuse in, government department office ho 2171 asuse in, twi kikholna dam 198 asuse in, chule lei bridge 148 asuse e. Chule Yangon Naypyidaw Mandalay kikomtona lampi le railway jong hatah in ana suse in mun 148 jen ana suse e. Myanmar gamsung Chin State Tonzang Township sunga um Zo ho chenna khosung Najang le Bongmol kihallhahna chunga United Zo Organization, UZO USA, Zo Community Australia, Malaysia Zo Community le New Zealand Zo Community hon ZRA miphalou ho themmo kachan uve tin aphongdoh uve. Chuche Zo CSO hon aseibe nauva chun, ZRA miphalou hon Zo ho chunga lungsetna beihel a hitia ana chalon nau chunga ngaidam nahin kithum lou uva ahile, USA gamsunga um ZRA panpi ho tosot ho, support bol ho jouse le Kolgam a um ZRA miphalou ho jouse nathemmo nau mo maimai a kikoi lou ding, thu adih a tan ahina dinga pan kila ding ahi tin aphongdoh uve. United Zo Organization, UZO, Zomi Council noiya kikhailha hon jong chuche chungchang thu a chun press statement khat ana sodoh uvin, chamna le mona umloi na dingin ngehna jong ana bol uve. Chin State sunga kikapto jing ho, ZRA ho le CDF Tonzang ho chule Chin National Army, CNA hon kithatto angah cheh na dinguvin tepna jong ana bol uve. United States lamkaina a Yemen gamsung abuluna houva Saudi Arabia ho apan louna dinguvin, Yemen gamsunga um Houthi thingnoimi hon Saudi Arabia gihna abol uvin, ijemtia US lamkaina a Yemen gamsung bulu a Saudi Arabia napan uva ahile, Saudi Arabia gamsunga um thaotui kukhuh ho chu, thaotui kiladohna mun ho chu Houthi thingnoimi hon kabulu ding u ahi tin gihna ahin bol uvin. Chule phat masa laiya thaotui kukhuh lentah, vannoiya oil company lenpen Saudi Aramco te oil company abulu uva asuhsetpeh nau limlah ho jong Houthi thingnoimi hon ahin tahdoh kit uve. Chule Houthi thingnoimi hon Saudi Arabia henga gihna abolnauva chun, Saudi Arabia gamsung chu meikah le meikhu kitung hel ding, vannoi in avettho hel diu ahi tin gihna ana bol uve. Saudi Arabia ho le US sepai hon Israel tosotna a Yemen gamsunga um Houthi thingnoimi ho chunga galbol khum ding agot thim u ahi danin Houthi thingnoimi hon aphongdoh uve. Yemen gamsung boina ho a Saudi Arabia in kikum talou ding agot u ahitan. Houthi thingnoimi ho toh peace talks nei ding Saudi Arabia in agot jing lai uvin, Gaza Strip a kona Hamas thingnoimi hon Israel gamsung abulu uva gal le tol ana kipat nung chun, chuche Saudi Arabia toh Houthi thingnoimi hon peace talks nei ding agot u chu aban achalbe tapoi. Saudi Arabia ho le tuletua Yemen gamsunga kehkhat val toupha ho, Muslim thingnoimi, Houthi thingnoimi ho hi kum 10 val ana kidou hitauve. Saudi Arabia lamkaina a Muslim gam ho ana pangkhom ho, Houthi thingnoimi ho ana kimaitopi ho chu United Arab Emirates, Egypt, Morocco, Jordan le Sudan ahiuvin, Air Force le keng sepai Ground Force ho ana sol cheh u ahin, ground operation abolnauva chun Kuwait, Qatar le Bahrain hon jong sepai ana peuve. Chuche Saudi Arabia lamkaina a coalition force ho chu US le United Kingdom in galmanchah ho le adangdang ho adia technical lampanga ana tosot u ahi. Muslim gam chujat in Yemen government apanpiuva, Houthi thingnoimi ho douna a pan alah khom vang u chun, Iran in Houthi thingnoimi ho chu linglou hela nasatah a atosot uva anungthop jeh u chun, alona jeh ana hepouve. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin mangpha.